Malèng ghuru bânnè kèng ta' tao ka resiko. Malèng ghuru paham. Parappa'na neggu' sapè mon tatemmo bân orèng peddhâng rèya. Parappa'na ngèco' sepeda motor, rè mon ètemmo bân orèng peddhâng rèya. Pagghun lobâr kok, bânnè kèng ta' tao ka resiko malèng ghuru. Kèng anapa ma' maksa? Kapèpèt, yâ. Talang kok, kèng kapèpèt, kapèpèt, kapèpèt napa? Kabâdâ'ân. Kemma ana', kemma binè. Sè binè mènta nèka, mènta nèka, mènta nèka, mènta nèka. Abâ' ta' andi', sè kalakon ta' andi'. Abâ' dhâng-kadhâng parara, bulâ kadhung ècap. Sallè kadhung ècap malèng, pas dâ' rèng ajhâ kalako. Dâri sè ampo jân sara rè. Mangkana embiyan, makè la bâdâ orèng la kadhung ècap malèng, sè ngajhâ ca'-koca'è malolo, ghâruwa mon terro ambuwâ, ambu embiyan sè ca'-ngoca'è. Bâdâ, la, la. Kan kaulâ marè ngabâlâ. Bâdâ mau mellèr. Jhâ' ca'-koca'è malolo. Ajhâk. Bânnè ajhâk ka kamar, Bu. Ajhâk ka kamar dhâddhi jârèya. Ajhâk dâ' emma, ajhâk dâ' remma nyarè cara dâ' remma orèng ghâni sè abâliyâ bârâs, dâ' iyâ, dâ' la. Jhâ' ca'-koca'è, ghuru semakin èkoca'è, semakin èkoca'è, semakin èkoca'è, menganggap, "Oh, berarti engko' neng masyarakat, neng berkatempere, berarti engko' la dianggap sampah." Iyâ, mon dâ' iyâ ko' terros. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondhuk Pesantren Maqna'ul Ulum, salèrana sè molja Kiai Haji Mahrus Muhit Nahrawi, sarjana agama. Sè abdhina molja'aghi Kiai Haji Hifni Sirajul Bayan, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatid, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Al Barokah, Al Ustadz Khairuddin, beserta sadhâjâ keluarga besar, sadhâjâ kiai, sadhâjâ ustad, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat sadhâjâ dewan guru sè ampon soddhi mendidik na' poto kaulâ ajunan di Lembaga Pendidikan Al Barokah. Sè molja ajunan Bapak Wali Santri, Wali Murid, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Malem mangkèn, kaulâ bân panjhennengngan èpakompol sareng Allah. È sèttong kennengngan jhâ' sakèng adâ' pangajiân luas. Capo' pangajiân Copè'. Kan nèka. Nèka jhâ' sakènga tadâ' pangajiân, lega. Capo' pangajiân, copè' sella'. Dhâddhi intina, kèng sampèyan jhâ' pas ngoca', berarti pangajiân nè mesti masella'an nè. Intina kaulâ bân panjhennengngan malem arè mangkèn mangghi'in sèttong tempat pas bisa dhâddhi ma'mur, rajâ, bânnya' akompol, diminati oleh banyak orang, ka'dinto ternyata barokana èlmo. Kaulâ bân sampèyan panèka hadir malem arè mangkèn mon ta' kèng karna èlmo, ta' bisa. Walaupun sampèyan kèng kadhâng bâdâ sè terro ghun tawa. Jhâ' enga' sapa ko'. Ko' ghun ngabâs è foto, ghun ngabâs neng YouTube. Ghânèka mon orèngnga. Ta' korang, ta' lebbi, ghânèka mon. Ghân samangkèn pertemuan kita ka'dinto walaupun perdana, pertemuan dâ'-adâ'ân, ro. Malar moghâ ka'dinto bânnè terakhir. Artèna bânnè pas matèya. Kaulâ bân sampèyan malar moghâ ghi' bingkèng arè, bingkèng arè ghi' èberri' kasempatan kaosa ghu bisa tapangghi. Amin ya rabbal. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Dzunubana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma amin. Wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana. Abhâreng, sekali lagi. Allahumma. Amin. Amin, ya Allah, amin. Wa Sya'bana. Ighfir. Parnyo'onan panèka nyo'on barokah è bulân Rejjeb, nyo'on barokah è bulân Rebbâ. Alhamdulillah, pas èpabarokah, pas entar ka imtihanan è Madrasah Al-Barokah. Nah. Ta' la marè. Dhâddhi kan ghi' bhuru parnyo'onna nyo'on barokah è bulân Rejjeb. Nyo'on barokah è bulân Rebbâ. Ternyata pas èsabâ' neng Madrasah Al-Barokah. Barokah. Napa barokah? Barokah nèka bâdâ sè ama'naè khairun ilahiyun. Kebaikan-baikan sebangsa ketuhanan. Artinya apa? Panèka sè èkoca' al-khairul ilahi, artinya kebaikan-kebaikan, kebagusan-kebagusan rèng paparèng sè asli dâri Allah. Tadâ' sè bisa ngalakonè ghun kecuali Allah. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè hadir ka'dinto para rabu, mènabi kèng terro ollèya barokah, maka kodhu masemma' ka sè andi' barokah. Pasèra? Allah. Lho, pas komèyan mangoca', "Kadhi ponapa, Kè?" Mènabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, mènabi paghi' acabis bâdâ ka kèyaè ka rèng wali, nyo'on barokana, nyo'on barokah, nyo'on barokana, nyo'on barokah. Kan sapanèka, Pak. Kita dekat kepada orang-orangnya Allah, maka Allah akan senang kepada kita. Lerres ghi? Maka tantona bhâkal èberri'na barokah. Kan bâdâ bahasa, "Kun ma'allah, fa illam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah." Sènga', yâ, bân èrè bân arè jhâ' leppas dâri Allah, pasambung, pacè' sambungnga bâ'ân jârèya, pacè' semma'an. Kan ngangghuy ma'a, bersama. Kun, adalah kamu, jadilah kamu, ma'allah, selalu bersama Allah. Sènga', yâ, abhâreng Allah malolo, yâ. Pasambung atèna bâ'ân. Makè bâ'ân la ta' ngataoè matana, ta' bisa ngataoè bâ'ân dâ' ka hakèkaddhâ Allah, kadhâddhâ Allah, karna pajhât la ta' bisa. Karna Allah ka'dinto la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Ka'dinto ta' bisa dipandang dengan mata, maka hati kita harus selalu merasa dekat dengan Allah. Fa illam takun ma'allah, mon embiyan ta' bisa nèng atèna ka'dinto sè malolo semma' ka Allah, fakun ma'a man kana ma'allah, maka embiyan abhârengnga bân orèng sè atèna semma' ka Allah. Berarti, mon bâ'-abâ'ân bâsemma' ka orèng sè atèna sambung ka Allah, berarti kaulâ bân sampèyan ka'dinto bhâkal èkasennengngana bân Allah. Bilâ la èkasennengngè bân Allah, barokah bhâkal toron. La ghânèka embiyan sè èkoca' nyo'ona barokana, ghi, sanèka. Mon hakèkaddhâ barokah asli dâri Allah. Asli dâri Allah. Kèng mon semma'. Atau mon ta' semma' dâ' ka orèng Allah, pasemma' dâ' ka kalakowan sè èkaleburi Allah. Napa kalakowan sè èkaleburina Allah ka'dinto, ghi? Bâdâ duwâ' majlis sè èkaleburina Allah. Sèttong majlis zikir, duwâ' majlis èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Majlis zikir ka'dinto èkasennengngè bân Allah. Aponapa? Karna nèng majlis ka'dinto èajhâk kaangghuy èmot dâ' ka ajunanèpon Allah. Orèng mon la enga' ka Allah, Allah pastè enga' ka orèng ghâpanèka. Karna jhânjhina Allah, "Fadzkuruni adzkurkum." Enga'a dhibi'in kabbhi ka Sèngko', adzkurkum. Engko' bhâkal enga' ka dhibi'na kabbhi. Empèyan enga' lambâ' bâdâ nyanyian Sambimbo, "Aku dekat, engkau dekat, aku jauh, kau jauh"? Iyâ, lambâ' rowa. Mon kènè', mon sè nè'-kènè' ta' kèra tao. Lambâ', Bimbo, bhender. Aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh. Dhâddhi mon terro atanya empèyan, Allah bâ' semma' ghi ka bâ'-abâ'ân? Iyâ dâremma bâ'ân satèya? Bâ'ân jârèya masemma' ka Allah apa enjâ'? Dhâddhi mon abâ' nèka ta' masemma' ka Allah, majhâu ka Allah, jhâu. Seppè la. Kan Allah adhâbu, "Sapa orèng sè masemma' Sèngko' sakèlan, Engko' masemma'a ka orèng jâ sadhepa." Sapa orèng sè entar ka Engko' jârèya è dhâlem kabâdâ'ân arangka, Engko' berka'a. Kabâdâ'ân ajhâlân biyasa, Engko' jâ berka'a. Maka ketika kita ingin mendekatkan diri dengan Allah, Allah dhân ceppet masemma' ka abâ'. Anapa? Karena Allah hakikatnya dekat dengan kita. Cuma kita sering melupakan Allah. Betul? Kèng kaulâ bân sampèyan mangoca', napa tandhâna, Kè Musleh, jâ' Allah nèka semma' ka kaulâ bân sampèyan? Nyabân kaulâ bân sampèyan terros samangkèn ghi' ta' ècabut, berarti Allah semma' ka kaulâ bân sampèyan. Kèng kaulâ bân sampèyan tidak pernah bersyukur. Apa ma' jhâu? Ghân nyabâ, bhâi. Halo, dokter spesialis apa yang bisa membuat nafas? Mara ko' terro taowa. Adâ', eh. Ghun nèng-onèng napa? Makè spesialis jantung, san orèng ka'dinto ampon kritis. Paghun dâdâ ditekken. Bener? Beliau-beliau dokter-dokter spesialis itu hanya bisa mendeteksi saturasi nafasnya berapa, detak jantungnya bagaimana. Nèka, Ka', ghun, ya, ghânèka, ghun. Bânnè bisa aghâbây nyabâ. Wah, mon sè aghâbây nyabâ, ya Allah, nèng, mangkana Allahu wahdahu la syarika lah. Ada, tidak ada yang sekutu, tidak ada yang bersekutu, sè pas padâ bân Allah. Tadâ', ghi. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Adâ' sè bisa nyaropanè Allah. Adâ'. Palèng ghâghâ nè Pangèran ghulâ bân sampèyan. Palèng hebat nè Pangèran ghulâ bân sampèyan. Palèng Pangèran nè Pangèran ghulâ bân sampèyan. Laèn ro ngèran pangèranan, ro. Mau ngoca' sanèka bân Kè Musleh. Lah, kalau kita orang Islam tidak bangga terhadap Tuhannya sendiri, agama apa, jâ? Bah, ghulâ bân sampèyan, rèng Islam, kan harus bangga terhadap Tuhan sendiri. Mangkana sampèyan bân ghulâ kan mator, "Radina billahi rabba." Sampèyan mah mator, "Wa bil Islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Mon ghulâ bân sampèyan bâgi, ghi' peduli terhadap Tuhan yang lain. Apa sapa bâ'na rèya? Apa kèng penyusup? Saporana, ya? Saporana. Urusan tauhid, tauhid ta' ollè, tidak ada tawar-menawar. Bilâ la tauhid, tauhid tidak ada tawar-menawar. Sènga' dâ. Jhâ' ghi' aluk-biluk mandhâman, jhâ'. Jhâ' kennèng porop apa? Jhâ' kennèng porop napa? Akidah harus dipertahankan sampai kapan pun. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ghun urusan abâ' èkocè' orèng, ya torè. Mon ghun urusan abâ' la sala orèng, ya torè. Tapè mon akidah, lo jhâ' andi' ghâllu. Nèka akidah, tauhid kita tidak boleh. Jhâ' ghâ-oghâ sampèyan. Sampèyan kodhu bangga. Paling keren ini kalau kita bangga bahwa kita bertuhan kepada Allah. Jadi, ya, mon ta' setuju, sampèyan berarti sampèyan kèng penyusup. Loh, dâ' remma sè terro madâlemma tauhid panèka? Anèka. Pas èajhâri nèng kanto, Madrasah Diniyah Al-Barokah. Èajhâri kanto. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatun. Qiyamuhu binafsihi wahda, dan kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam, muridan, hayyan, sami'an, basir, mutakan. Open Allah, open Allah. Allah panèka senantiasa mengetahui bagaimana kondisi kita. Open Allah. Arè dâ' iyâ, arè bhuton dâ' iyâ, arè bâri' kokoran dâ' iyâ, ella jhâ' bi-lebbi, arè mon lebbi sombong. La ghân rèya, la ghân rèya, arè la bâgi'na. Arè mon bi' padâ lebbi, arè pas wa-ngalowa, makè cacan, arè wa-ngalowa, dhâggi'. Arè makè bhântana dhâggi' pas wa-ngalowa rèya kowa. Santa'an bân jhâil lo dhâggi' rèya. Pas cap-capan, pas. Apa to? Sè kabhânta dhunnyana mono kowa. Wah ngalowa, wah ngalowa. Dhâddhi, la berri' ka okoranna bhâi la. Malè ta' wah ngalowa, kowa. Pas, kèng èstona kèng nèser Allah. Mon sombong kan berarti ta' ollè maso' sowarghâ. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Ta' kèra maso' ka sowarghâ orèng sè atèna bâdâ sateppong miber sè enga' atom, sekecil atom bâdâ sifat sombong. Dhâddhi malè ta' sombong. Pas konèyan bân Allah. Karna bâdâ tello' sè bisa ta' masombong orèng. Terro onèng sampèyan. Sèttong, bâlânjhâ toron. Bâlânjhâ to? Grafiknya toron. Biyasana sampèyan penghasilan saarè andi' 2 juta neng è toko, persen 1 juta, ternyata pas 250 toron. Sombong adâ' marè. Ta' pas ngalènga'an. Anèka kabiyasaan sè ta' partè kennal ka kèyaè, ta' tao acabisan, acabis, Pak. Cabis. Dâpa' ka makna ulu-ulu. Sareng Kè Mahrus sè sanggup ngajhi, yâ. Mangkana la tokona ta' paju. Bâdâ tadâ'? Terima kasih. Nomor dua, sè ta' masombongan orèng apa? Ghering. Ghering. Moslè sè wat-magawat apidato teng-madâteng, polana ta' ghering. Taon jhungadâ'ân ghulâ apidato neng sekitar kanto, ghering. Toron dâri panggung, langsung maso' PTP. Taon jhungadâ'ân, ulang taon rèla. Ulang taon pertama. Èngghi, YouTube ghi' bâdâ. Congo', ghulâ enga' bâkto ghânèka ajasan biru. Bhender? Kan mangkèn san-mèsan celleng ghulâ. Celleng, tako' biru polè, ghering polè nèka. Polana maso' ka wilayah sè para' padâ. Pacelleng, ayo, mon dâ' iyâ. Lènga' din-dâddin, ta' kèra bângal gitu. Mala celleng dâ' iyâ, rè. Lagi padâ ramèran, rè. Berarti bâktan sètanan, rè. Mon rèng ghering, woi, mon rèng ghering, sombong adâ'. Enga' ghulâ sè neng masakè', ghun lep-kelleppan. Èlang, ghi, sè ngocola hadis, èlang. Neggu' mik bârâmma. Oh, ghulâ sè pamaso' ka ruang operasi, sakejjhâ' sè maca laqad ja'akum. Polana ngèdhing kabhâr mon maca laqad ja'akum, mon ghi' marè ampos can ta' matè, kom. Maca laqad ja'akum. Maso' ka dâlem, Allah, paèros-toros. Adâ' sabulân, wah, ta' apidato, jâ'. Libur. Enjân sè ngonjhâng, wah, ngoca', "Ma' ta' hadir. Ghulâ sè ngonjhâng lèlè 3 taon. Can ghulâ, makè ghering." Anèka ta' bâk-rembâk ghering nèka, can. Jâ' sakèng abâk-rembâk, kok mator kadâ' ghulâ ka empèyan, jâ' ghering, can ghulâ. Yâ, mon orèng, ghi' buru ghulâ, bâkto dhuhur, neng Sumber Baru, Baru-baru bânnè Baru-baru kanto, Baru-baru, èngghi Baru-baru, perbatasan Lumajang ghâruwa. Èngghi Jember perbatasan Lumajang. Baru-baru, neng Jambi Sari nyamana. Pa bâdâ sè tempat, Bu. Abdhina termasuk korban sè panjhennengngan sè songkan ka sè korang nem arè, wah, ajunan maburung. Iyâ, mon ghering. Ha, ngoca', "Mènta ghântè, Kèyaè." Iyâ, kor pasabbhâr, ta' ghulâ. Kor pasabbhâr, kok. Abit mon. Iyâ, bâdâ remma. Amakè la ngoca' ollè 8 taon, ngoca' la ghering. Kor la ta' matè, ghi' ontong. La matè, Pak. Din-dâddin apidato. Sè nomer tello', sè ta' masombongan orèng apa? Matè. Mayu. Nèka ulama nèka sè adhâbu, mènabi ta' kalè pangara Sayyidina Ali nèka sè adhâbu kara. Nèka loppaè kaulâ pon. Asemma'an ka Sayyidina Ali ngara. "Laula salasatu asya' ma taraka rajulun ra'sahu." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna tello' kadhâddhiyân nèka, orèng nèka jhâ' pon cèthagghâ ta' kèra nondhu'. Adâ' ngamololo, kan sombong berarti. Napa? Isi kibur, wah, ghi' ulangna polè, lesso la. Bâlânjhâ toron, nomer duwâ' ghering, nomer tello' matè. Mayu, pasombong mon la matè. Sombong. Pakalowar mobilla, Cong, pagghun kathèl. Aduh, bâi starter, starter ta' ngangghuy starter biyasa jâ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sènga', sènga' yâ, Do, sènga' yâ, Do, sènga' yâ, Do. Laonan, laonan, bâdâ. Wah, nangès, sè binè' nangès. Wah, nangès. Duh, matè la. Duh, la matè. Duh, alakè polè. Mon can nangès sè cora' ta' alakè. Marè kessap alakè polè. Lesso. Allah. Kèng jhât anu, Cang. Mon cè' nangès ro lekkas marè, Cang. Sè abit ro, mon ta' nangès ro, kok. Anu, Cang, èsempen, èsempen abit ghulâ. Kèng mon nangès cè' saran, para' ro la. Para'. Bânnè para' matè, yo. Para' bâdâ rèng mènter. Kèng jhâ' ru-kaburu. 4 bulân 10 arè, jhâ' pas ngoca'. Adâ', adhu, sapa ro ngoca'? Dâri menyang. To'-pètto'. Peppa'na takaè to'-pètto' akabina polè bân. Palang, ro. Ma' dâ' iyâ rèng berketemper kana. Allah, lakèna matè marè to'-pètto' la akabina polè. Ma' nangès sakalè bân, Bu. Palang, kok, karena to'-pètto' la akabina polè. Ya Allah, apa kèng sala palahèr, ro? Mayu, Ka', pasehat, Ka'. Pa' to'-pètto' la akabina. Ter sehat, ter sehat, ini ter sehat. Ya Allah, to'-pètto' la nemmo panompang anyar. Aduh. La haula wala quwwata illa billah. Ma' lebur rèng dinna' rè. Kaloppaè jhâ' lakèna matè. Abâ'na pas ngoca', "Bân mon alakè polè, Bu, ta' mèlo warisan dhâggi' polè, dina kala' sabâna. Kakan, kakan. Kok sè pentèng alakèya polè." Bu, ya Allah. Aghellâ', aghellâ'. Allah, ngarajât la janjian molè lakèna ghi' ghering. Aduh. Ponapa nonggu? Padahal ghulâ ghun mancèng, Ka'. Ternyata bâdâ sè telocor. Ta' ènggi? Berarti ro ongghuwân. Ko' ta' ngabâs ka bânnya'. Ah, cè' kabhuru to'-pètto' la alakè polè. Sallallahu Muhammad. Allah. Adâ'. Iyâ. Cellep kok. Bâdâ sè nambâi cellep. Ajâ kètan, yo. Kabhuru salakè, ya. Berduka jârèya ghi'. Can nyanyèyan, ghi' loka ta' adârâ jârèya. Oh, padâ lokana sakalè. Aduh, la. Pojhur ta' nemmo rèng dinna'. Jhâ' ano lekkas to'-pètto'. Nomer saporana jhâ' rèng embiyan nget-nengnget. Ya, telocor diriku. Nomer dua. Bâdâ majlis, nyamana majlis èlmo. Napa'a bhâi mon èkennengngè majlis èlmo. Tegghu' nèka ghi. Napa'a bhâi mon èkennengngè majlis èlmo. Nong-na'nong to-kalèttha'. Bâdâ nèng è bâbâ sè anyama lembah sè angoca' cora. Mon ta' rajâ tampèlèngan jhâlân Musleh. Kennengngan. Sè ghellâ' rowa, YouTuber. Ghellâ', kennengngan apa, ro? Wah, jhâlân, kowe. Artèna tapelèsèt sakonè', wassalam. Wassalam. Bi' ghulâ ghellâ' ngoca', "Duwâna rèng kanto mandhi, semma' ka langngè' ko' bi' ghulâ." Tapè sabâb èlmo nèng rajâ nèng maperna nèng. Maperna. Dhuk-pondhuk asal, ghuru, kan berrit, ghuru. La parèksanè dhuk-pondhuk è ka'emma sampèyan. Asal lagi nèka kennengngan napa? Kan berrit. Bâdâ sè kennengngan bekkassa pangaddhu'na ajâm. Bâdâ, kan? Bâdâ sè ghâbây, anu, bekkassa kennengnganna, apa ro nyamana, anuna sapè ro? Addhuwân. Macem-macem. Bâdâ jhân berriddhâ berrit, mon entar ka ghânèka ampo pas ghering, dan lain sebagainya. Capo' majelis èlmo, rajâ, wah. Anèka. Wuh, kennengngan kèya apa jhâ' attas bâbâ. Jhâ' nèka bânnè cora' panggung, cora' stadion. Pemainna bâdâ è bâbâ, penonton bâdâ è attas, wah. Apa ro? Hah? Abah iyâ. Abas, ro. Bahkan mon nèng stadion sepak bola, pemain kan bâdâ è bâbâ. Sè nyongngo' bâdâ è attas. Arowa. Bener? Gara-gara bâdâ Madrasah Al-Barokah, Masya Allah, rajâ nèng ghâjâ orèng. Èlet-sellettaghi, padahal kobhurân, ro. Aro jhâ' padâ tako' ma'-nyemma'. Yo, è budina empèyan ghânèka akhèrat jhâ' ma'-semma'. Aro, aro, ya, dâteng jârèya, dâteng, dâteng. Yo, makè kobhurân cak-lècak jârèya, tè, karo. Èrak-terak jârèya. Allah Akbar. Ini lagi. Barokana èlmo. Èlang takon kobhurân. Ghulâ kan ghi' bhuru ngoca', "Tapok mon ta' rajâ." Arè kobhurân ghi' korang apa? Mara mon tadâ' majelis pengajian sè toju' jârèya, bân. Ko' terro tawa. Pola mè' pas kalowar nomeran. Mè' pas kalowar pètto' nomer. Pola pas ngennèng pola. Insyaallah, Ka', mon pas pèttong malem yâ nèng ghânèka, war-kalowarna, mon ta' abhânta kadhibi' la tapokan. Lho! Atapa, Cong? Empèyan nèka bâlâ'ânna bi' ghulâ. Mon atapa empèyan sè cè' mandhina, bân ghulâ jamin ta' kèra ghilâ. È kamma, Kè Musleh? Iyâ. È dimma rè? Masjid. Sholat berjamaah empèyan, iktikaf, baca Qur'anna, baca sholawadda, baca empèyan nèng kanto. Istighfar. Tan ta' kèra ghilâ. Jân semma' ngèng jhâ' malolo tarketeng-pettengnga. Dhâggi' manyarèya bessè konèngan nèko. Ta' nangkong, ta' nangkong, ta' nangkong, ta' nangkong. Ampon, ampon, ampon. Tako' kennèng toju' sè konèng sè pakalowar orèng rowa. Aro bânnè bessè konèng rowa. Aro konèngan asli. Aro konèngan asli rowa. Sènga', mon polana emmas larang satèya. Emmas pa' lèkoran 2 juta lebbi la satèya. Kèng mon rowa jhâ' juwâl, jhâ'. Huh, wassalam makè tokona. Mon ta' potè ollè sajâ ghâyâ. Kobhur. Ghulâ lakar ngabâs molaè ghellâ'. Ma' cora' pathokan, lho, Cang. Tapè barokana èlmo, molja ta' molja? Rajâ ta' rajâ? Tèra' ta' tèra'? Iyâ, bâdâ imtihan. Lampu bânnya', tèra'. Kèng makè tadâ' imtihanan, mon èkennengngè majlis èlmo. Tèra', nèng. Bisa matèra' ka napa? Matèra' ka atè. Anapa? Al-ilmu nurun. Èlmo panèka cahaya. Wa nurullah la yu'ta li 'asin. Dan cahaya Allah itu tidak akan pernah diberikan kepada orang yang selalu berbuat maksiat. Lesso la. Ècapo' marè to'-petto'. Lè, berapa menit, lè? Iyâ. Allah, sallallahu ala Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Shalawatullah. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul. Shalawatullah. Kaulâ mon bâdâ pangajiân, pastè coba empèyan tèngghu nèng YouTube, pastè kaulâ maca sholawat enga' panèka. Nèka bânnè kèng ghun abâ' malè bisa istirahat. Tapè kaulâ èmot, bâdâ dhâbu dhâri Kanjeng Nabi. Hadis ka'dinto hadis sahih. Riwayat dhâri Imam Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Imam Ahmad. Rasulullah ka'dinto pernah adhâbu sapanèka, "Ma jalasa qaumun majlisan." Ta' toju' sèttong kaom nèng sèttong majlis, tempat toju', enga' malem mangkèn, ya, ngghi. "Lam yadzkurullah fihi." Sè rèng-orèng jârèya pas ta' adzikir sakalè ka Allah. Ghellâ' alhamdulillah bâdâ tahlil, ngghi kan? Kan berarti ghuru dzikir kan? Dzikir, oke. Maso' nèka pon. "Wa lam yusallu fihi 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam." È majlis nèka pas ta' maca sholawat. Ta' èbâca'è sholawat, ta' rèng-bhâreng maca sholawat, pajhât la ta' èajhâk maca sholawat. Sala la ta' adzikir, pas ghi' ta' maca sholawat. Apa yang akan terjadi? "Illa kana 'alaihim tiratun yaumal qiyamah." Lo tisu. Sèngko' jhâjhân. Enten, ah. Saporana, ya. Enjâ', enjâ'. Ko' marè abhuka, Kè Bro. Èngghi. Ghulâ, Kè Bro, abhuka nèng Jember. Kemalemman. Ghellâ' pangajiânna anu, apa, apa, lambat. Dhâddhi pangara ghulâ langsunga ghi' sempat ghi' abhuka nèng, yan, nèng Jember. Dhâddhi marè abhuka, buka langsung mangkat kanto. Èghellâ' kan Kemmis, Kè? Apa ta' ngèdhing kabhâr jhâ' Kemmis, ya? Nèng empèyan sana la ta' pasa, paghi ko'-nako' sè nga' ghilâ, ya. Engko' sampè' satèya ghi' ta' ghilâ. Èngghi. Maka mon bâdâ majlis ta' èdzikèrèn, ta' maca sholawat ka Kanjeng Nabi, "illa kana 'alaihim tiratun yaumal qiyamah." Maka orèng ka'dinto bhâkal kasta, ay hasrah. Hasratun, au nadamatun, kasta nèng arè kiyamat ghulâ. Kasta ghulâ. Duh, san la kasta kadhi ponapa? "In sya'a 'afa 'anhum." Mon Allah kasokan, èsapora, iyâ la, ta' arapa, ta' arapa, enjâ', enjâ' ta' arapa. "Wa in sya'a akhadhahum, wa in sya'a akhadhahum biha." Mon Allah kasokan, ghârâ-ghârâ è majlis ghânèka ta' èbâca'è sholawat, ghârâ-ghârâ è majlis nè ta' èdzikèrèn, mon kasokan, èsèksa orèng nè kabbhi samajlis nè. Termasuk sè tanggung jawab sèra? Iyâ sè apidato. Abâ, dituno diriku. Abâ, abâ, pèpè jhâ' pola. Mangkana ghulâ, mon bân bâdâ pertemuan, bâdâ, pastè ghulâ maca sholawat, pastè. Ma' lè ta' maso' ka ghânèka. Èngghi mon bâ in sya'a afa anhum. Mon bâ Allah kasokan nyapora. Mon bâ in sya'a akhadzahum. Mon bâ Allah kasokan nyèksa. Sèra sè sèksa kadâ'? Ya pimpinna. Sèra, apa? Sè neggu' mik. Ama, kan bi' ghulâ malè anu, ghini shalawat favorit ghulâ ghânèka. Mon neng pangajiân. Makè man-ka'amman ghulâ makè istighosah dhâggi' compo', shalawat favorit ghulâ, di. Sanèka. Anapa? Ghulâ poran mangghi. Asy-Syeikh As-Sakhawi adhâbu, pernah nukil bâdâ sèttong kalimat nganèka. Èdingngaghi, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Bilâ bâdâ orèng sè andi' iman, ghulâ ta' arap-arap sampèyan tako' anu, lekkas, polana ghulâ ghi' ngallèya. Bilâ bâdâ orèng sè andi' iman, pas maca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, maka orèng jârèya pastè bhâkal èkalèburi bân orèng. Illa ahabbahum, illa ahabbahun nas. Orèng bhâkal lèbur ka orèng. Sanaosa orèng sabellum cermet ka ghânèka, bâlânnyet ka ghânèka. Bâdâ rèng bârkatèmpa nèka bâlânnyedhâ orèng. Ghâllu na, tao jhâ' kèng arapa. Pokokna èkabâlânnyedhâ orèng, bân tatemmo cermet nèka. Wah, ya' la dâteng. Wah, la dâteng. Pas orèng ghânèka maca'an, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ghânèka pastè aobâ orèng sè bâji' bhâkal dhâddhi senneng ka orèng ghânèka. Dhâddhi can ghulâ, ayo lè padâ senneng. Mon la padâ èkasennengngè bân orèng, napa? Ghâghâ, ghi. Jhâ' rèng-orèng nèka para rabu sè bisa èbâlâi orèng, mon orèng sè èbâlâi senneng ka abâ'. Bhender? Abâ', mon ta' senneng ka abâ', èbâlâna dâ' remma orèng? Jhâ' rèng la ta' senneng. Ayo. Dâ' remma? Dhâddhi bâdâ orèng mangoca', "Dâ' remma, yâ, tang bhântarè sè terro èkèdingngaghi orèng." Dâ' remma orèng sè ngèdingngaghi sè lebur? Mon ta' lebur, ta' kèra èkèdingngaghi. Carana dâ' remma? Abâ' jârèya, lè bherri' ijazaan. Sallallahu ala Muhammad. Iyâ. Mara. Sèra ghânèka, nokèl dâri ka'emma sampèyan, Kè Musleh? Nokèl dâri dhâbuna Asy-Syeikh As-Sakhawi. Nah. Din, ta' osa tao ka kètab apa can ghulâ ghânèka sampèyan. Nah, kètab apa? Apa la amallaghi, ra. Rèng lambâ', rèng mangkèn nè bhidhâna apa? Mon rèng lambâ' nèka ta' patè bânnya' adebat, langsung alako. Buktèna, lambâ' nèka ghun èdhâbui, "La jhubâ'," ta' èlakonè jâ. Mangkèn pakalowar makè hadis-hadis, makalowar hadis kèya, Pak. Bhender? Apa èngghi? Mon lambâ', la bing, la na'. Conto, conto, conto. Mon asapowan, jhâ' sabâ' è labâng, dâ' iyâ paterros, ta' pajulaghi dhâggi'. Yâ, rèya. Tao nemmo dimma jârèya. Bâdâ orèng èkos. Asapowan. Pas, anona, sarkana, pas, anu, ro, abuna pas bâdâ neng è anu labâng, pas ngoca', "Eh, Mbak, jangan begitu, dhâggi' ta' pajulaghi, ko' ngabi' tello', la." Èko. Ngabi' tello' èko. Yâ, alèranna to'-petto', jiyâ. Mon la ngabi' tello'. Para rabu. Para rabu, saudara ghulâ mon. Mon lambâ', la na', ngakan bhâi lambâ'. Kan soro butèr ro, pajhâ anu. Sènga', tako' matè ajâmma èko. Iyâ, ghi. Sèngko' bâdâ hadis, tako' matè ajâmma. Adhu, ngakan. Ta' èkakan bân pèrèng la ontong. Mon mangkèn nè dâlâ bân dil-dalil, ta' patè èkèdingngaghi, jâ. Dhâddhi, mon mangkèn nèka carana dâ' remma, dâ' remma sè èkalèburna orèng, mon èbâlâi orèng nèka, Pak. Èngghi, atoro'. Iyâ, berangkat dâri nèka ghâllu, nyarè cara. Conto, bismillah. Ta' langkong, ta' langkong. Tako' bâdâ sè padâ. Kan la marè mènta sapora. Mon ghi' pegghel ta' kèng sara ghâllu. Jhâ' ghi' ta' ètemmo ko' la sapora kadâ', yâ. Bâdâ orèng ta' tao abhâjâng. Ompama neng-enneng, ro. La jârèya. Pas acabis ka Kè Mahrus. Abdhina kèyaè samangkèn andi' masalah, kèyaè. Apa, Na'? Abdhina èparkara'aghi orèng, ma' cora' semma'an ka èokom, Kè. Kan la tako' jhâ' la èokom. Tuntutna bânnya', Kèyaè, 15 taon kènto, Kèyaè. Abdhina ta' andi' pèssè sè nebbhusa, Kèyaè. Pak Kèyaè adhâbu, "Ya' baca, 'La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.' Baca 100 kalè, yâ, Na', bân marèn bhâjâng." Orèng ta' tao abhâjâng. Pas ausul sè ghânèka. Mon èbâca lowarra bhâjâng, ghi. Artèna, tai-santai ka sakè', bânnè pas kodhu marè bhâjâng. Ta' bisa jâ, Na'. Jhâ' jârèya jâsana ka engko' dâ' iyâ lambâ'. Dhâddhi jhât kodhu bâca, marèn bhâjâng. Mon bânnè marèn bhâjâng, ta' bisa. Ternyata karena la tako' èokom. Iyâ, Pak, abhâjâng jârèya. Pas maca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," 100. Iyâ, pas terros abhâjâng. Sala terros abhâjâng, burung èokom. Bâdâ dâ' nèka, nèka. Nèka dakwah juga. Lebih dahsyat daripada dakwah yang hanya apor-celapor padâ bân muslim mangkèn. Anapa? Orèng mon la kapèpèt, makè apa èkalakonè? Bhender? Ta' langkong. Duh, dâ' remma rèya. Tapè ta' èkabâlâ, dâ' remma ta' èkabâlâ. Ta' arapa, yâ? Malèng ghâruwa. Sapa sè ngoca' soro kabâlâ? Mara neng-neng. Malèng ghâruwa bânnè kèng ta' tao ka risiko. Malèng rowa paham. Parappa'na neggu' sapè mon tatemmo bân orèng peddhâng rèya. Parappa'na ngèco' sepeda motor, mon ètemmo bân orèng peddhâng rèya. Pagghun lobâr kok, bânnè kèng ta' tao ka risiko malèng kok. Kèng anapa ma' maksa? Kapèpèt, yâ. Cora' èso, Bre. Ta' langkong, ghi kapèpèt, kapèpèt, kapèpèt napa? Kabâdâ'ân. Kemma ana', kemma binè. Sè binè mènta nèka, mènta nèka, mènta nèka, mènta nèka. Abâ' ta' andi', sè èkalako ta' andi'. Abâ' dhâng-kadhâng parara, bulâ kadhung ècap. Sallè kadhung ècap malèng, pas dâ' rèng ajhâk kalako. Dâri sè ampo jân sara rè. Mangkana embiyan, makè la bâdâ orèng la kadhung ècap malèng, sè ngajhâk ca'-koca'è malolo, ghâruwa mon terro ambuwâ, ambu embiyan sè ca'-ngoca'è. Hah? Dhâddhi ghânèka makè la jhât la ongghu malèng, ambu embiyan sè ca'-koca'è. Karna ghânèka nalèkana ca'-koca'è, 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 ghuru pas asatèmpel neng dhâdhâna, tekka' dâ' iyâ engko' la ècap malèng. Jhân jhâlân terros sakola. Mon pas marèkan è embiyan, dâ' remma embiyan. Mala pola. Orèng tampèlèng orèng 2 arè, 3 arè marè, kèng mon sakè' atè, sabulân, sataon kadhâng ta' marè. Pas di-budina, pas bâdâ oca', "Memaafkan iya, tapi melupakan tidak." Mara, mon la dâ' iyâ. Ta' la marè makè kerro'-berro'. Bhender? Ta' langkong, biyan. Sènga', jhâ' pas ca'-koca'è malolo, ta' langkong enga' binè'an, binè'an. Ayo, ajhâk kaangghuy abâli ka Allah, jhâ' ca'-koca'è. Ta' langkong, ta' langkong. Calon muslim nèka bâk anu kadhâng. Santa' ghâllu, ro. Bâdâ, la, la. Kan kaulâ marè ngabâlâ. Bâdâ mau meller. Jhâ' ca'-koca'è malolo. Ajhâk. Bânnè ajhâk ka kamar, Bu. Ajhâk ka kamar dhâddhi jârèya. Ajhâk dâ' emma, ajhâk dâ' remma nyarè cara dâ' remma orèng ghâni sè abâliyâ bârâs, dâ' iyâ, lho. Jhâ' ca'-koca'è, ghuru semakin èkoca'è, semakin èkoca'è, semakin èkoca'è, menganggap, "Oh, berarti engko' neng masyarakat, neng berkatempere, berarti engko' la dianggap sampah." Iyâ, mon dâ' iyâ ko' terros. Apa? Berarti ghânèka sè pas terros dhâddhi ka orèng binè' sè meller ghânèka, gara-gara segghut èkoca'è bi' kaulâ bân sampèyan. Jhâ' ca'-koca'è, dâ' remma carana? Nyarè cara ghânèka dâ' remma sè ambuwâ. Begitu. Saran dâremma, Kè Musleh? Empèyan bi' ghulâ èdu'aaghiyâ, dâr soghiyâ. Dâr soghiyâ. Dâr soghiyâ. Sampèyan mokka' lapangan pekerjaan, ghânèka palako. Kan berarti kan andi'. Andi', Pak. Jhâ' ghânèka, maaf, ghi, maaf, maaf, maaf. Ada alasan kèng iman ta' kowat. Alasanna napa? Ghulâ napa sè èkakana? Kan alasan, kan? Jhâ' ongghuwân, kèng iman ta' kowat, pahalako bhârâng sè ta' ghenna. Tapè jhâ' sakèng imanna ta' kowat, bhunten èjâ-kajâ. Bâ, bânnè kèng ta' tao ka risiko, ghânèka sè alako kadhâng ghânèka. Tao ka risiko. Kèng napa? Kapèpèt. Mangkana bâdâ koca', "Kadal faqru ayyakuna kufran." Kèr-fakèr rè mon pèt-mèpèt, pas pèt-mèpèt ka kafir. Sangat miskin rè bahaya. Mangkana du'aaghi bi' ghulâ. Empèyan dâr lancar rejekkèna. Mandhâr barokah rejekkèna. Kèng ta' langkong mon bâdâ orèng sè alako jhubâ', jhâ' malolo ca'-koca'è. Nyarè jhâlân dâ' remma orèng ghânèka sè abâliyâ ka Allah. Karna semakin èkoca'è, jân ngeccap, jân èstempel, ghuru pas jân terros, pas ta' nèng bâlâi orèng sakalè. Pangoca', jhâ' ta' ka'diyâ kolè èanggep sampah. Terros sakalè. San-mèsan bucco' èko. Ah, nèka yang terjadi. Maaf, Ka', maaf, Ka'. Empèyan jhâ' ca'-paroca', empèyan polana ta' kapèpèt. Empèyan kodhu rajâ sokkor empèyan, usaha sujud empèyan, sujud syukur ka Allah. Alhamdulillah, ya Allah, ajunan ampon aparèng kamoljâ'ân kalabân abdhina ta' èpakapèpèt sareng ajunan sèngghâ abdhina salamet dâri kalakowan dhusa. Begitu empèyan. Iyâ, kèng jhâ' rèng sè bâdâ nè-bânnè nga' ghânèka, gara-gara ècapo' panyakèt korang malolo, iyâ korang malolo. Padâ sokkorra sakalè. Iyâ, mon ngabâs ka tatangghâ sè tènggiyân, iyâ nyellem. Ngabâs ka Cihèr, nyellem. Jhâ' rèng dâ sultan. Paèbhândhingngaghi bân dâ sultan. Dârma, dârma, dârma. Maso', maso'. Nèka bânnè ghun imtihan malolo, tapè nèka ghulâ mator tentang ilmu kemasyarakatan. Paham, ghi? Ma'lè sombher katempa panèka sè èpimpin sareng Pak Tinggi, èpimpin sareng Kèyaè, ma'lè dhâddhi tempat sè luar biasa molja mongghu Allah. Pas akhèr sejahtera, amin. Pas èparèngè aman, tentrem, amin. Ya Rabbal alamin. Mon ghun masalah pocong, eh. Bâ iyâ kan bâdâ orèng teppo' pocong, eh, kowa dhâddhi pocong, eh, kowa. Koboro' kowa tèmor orèng lepas tèdung kabbhi kobra. Mon ghun masalah pocong, la maca Ayat Kursi palanyèng. Kèng mon orèng sè ras-bârâs sè dhâddhi pocong, èmaca'aghi Ayat Kursi dâ' remma. Jhâ' padâ apal. Ocol, ocol Ayat Kursina. Mon ta' pas ngoca', padâ fasik, è. Engko' marè hatam kèya Qur'an. Ngoca' napa? Artèna napa? Nèka pangajiân nga' nèka, kan, maaf ya, kalau masalah sekedar keilmuan, sekali lagi, kalau masalah sekedar keilmuan, mungkin ka sampèyan nèka, maaf, maaf, ka sampèyan sebagian po-seppo mungkin agak lambat sudah. Tapi sè terpenting apa? Nèka molaè ghellâ' ghulâ bân sampèyan terbersit ada parnyo'onan sè èajuwâghi ka Allah. Kèng sampèyan ta' sadar. Berapa kali ghulâ ngoca' molaè ghellâ', mandhâr bârkatèpon dhâddhi orèng sè saè, sejahtera. Nèka kan parnyo'onan. Sampèyan ngoca' amin. Ghulâ adu'a, sampèyan ngoca' amin. Jhâ' pon bâdâ kaom, kaom saos padâ Islam. Ta' osa rèng 40, hadis sahih. Sebagian adu'a, sebagian ngoca' amin, maka du'aan pastè ètarèma. Nah, nèka. Maka kita harus berterima kasih kepada Lembaga Pendidikan Madrasah Diniyah Al-Barokah, Maqnaul Ulum, bân tren-pesantren sè laèn nèka ka'dinto nèka. Wuh, èkalisat ghâjâ' pesantren ta' ghi, Kè. Bânnya', bânnya'. Kor la kenceng sampèyan sè mondhugghâ. Bhender? Wuh, bânnya' mon èkalisat. Kor la kenceng sampèyan. Sampè' dâlla ta' patè bâdâ sè mondhugghâ. Iyâ, bânnya' ghâllu. Mangkana, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nè, jhâ' sokkorra nè, èpèpèt bân tren pesantren, èkalèlèngè bân tren pesantren. Ta' ghi kan? Berarti kan seakan-akan, ghuru, kiai nèko mana sudah menawarkan diri. "Ayo, ayo, pottrana, bi' engko' èdidi'â." Kèng bâ'-abâ'ân dhâng-kadhâng, pas kala ka ana', rowa' ghi. Makè ghulâ tidak bisa berkata-kata dalam urusan ini. Dhâng-kadhâng pajhât ana', pajhât la ta' nèng bâlâi, no. Heeh. Ta' pernah, ini mesti pernah nèng romana orèng. Ya, abâ' noro' mattowa lè bâri' mo'-amo' ta' pernah. Apa polè pas nèng pondhuk jhâ' tadâ' apa, no? Ta' pernah. La biyasa, bhender? Tapè, paè' dâ'-adâ'na, di-budina manis, nè. Betul? Palèng ta' nyaman di, ta' langkong, ta' langkong, saporana. Palèng ta' nyaman, nè. Ongghu dhâddhi rèng budhu, palèng ta' nyaman. Saporana. Palèng ta' nyaman. Anapa? Ijâ rèya rèng budhu. Mangkana sampèyan nèka mangkèn nèka, engko' dinah makè ta' mondhuk, engko' dinah makè budhu, tang ana' bi' engko' èpamondhughâ. Kan sanèka sampèyan. Arè, mon teppa' ka rèng towa sè hebat. Masa' bâdâ rèng towa? Jhâ' dus-nodusè bân na', iyâ. Engko' malèng, Na'. Bân kodhu dhâddhi rampok sè kan. Bâ, rèng towa apa jârèya? Osa blek-blek jârèya. Ta' kèra, sè co'-bucco'na abâ'. Sè ulang, sè co'-bucco'na abâ'. Pagghun terro andi' na' poto sè molja. Lerres. Kèng abâ' dhâng-kadhâng. Yâ, jârèya la. Ta' anu, dâ' remma, yâ. Kala ka lingkungan, ro. Jhâ' mangkèn sè ta' masuksesan na'-kana' mondhuk rè ghun sèttong, yâ. Bânnè car-pacaran. PHP, yâ. Jhâ' sè kakerrong ro bânnè eppan bânnè embu'. Napana? HP. Jhâ' èsadhiyâ'aghi HP-na bân eppan bân embu'. Ana'na korang 2 arè sè dâtengnga ècas. Marè ècas paghi' ngoca', "Iyâ, pakètta." Ana'na la dâtengnga. Sadhiyâ'aghi la, kan. Acora' makanan wajib, nè. Acora' nasè' mangkèn lè ghântè HP. Buktèna mangkèn, coba èdingngaghi. Dâri madhâbuna dokter, "Jangan terlalu makan banyak nasi." Jangan terlalu banyak makan karbohidrat. Kan mangkèn lagi sini, kan? Karena itu gulanya tinggi. Mangkèn orèng neggu' HP kabbhi. Dhâddhi kèr-pèkkèr, nasè' rèya cora' lè ghântè HP la. Bâ, jhâ' mon kadhung ngoso neggu' HP kaloppaè sè ngakanè. Bhender? Ah, ta' rèng sapakat. Wah, pakowa tèngghi, cèya, tapè jhâ' rèng ghun angan-angan, nè, nyora ta' bisa, jhâ'. Angan-angan. Dâri sakèng asikka sè maca Qur'an, tella kaloppaèn ka ngakana. Dimma nemmowa? Sebbher ka tempa ta' kèra nemmo, jhâ'. Dâri sakèng asikka maca Qur'an, tella kaloppaè sè ngakana. Duh, malarat. Sè pidato, ta' bisa. Dâ' iyâ bhâi. Ustad, ta' kèra bisa. Pak Tinggi, jhâ', ta' kèra. Kiya, ta' kèra, jhâ'. Ta' kèra. Kèng mon neggu' HP. Bur-lebur, ro, parappa'na nyongngo' dâ' ro. Kaloppaè. Roko'an marè solat èsabâ' la temmo tompes. Ta' èceppa' jhâ', kaloppaè. Kaloppaè. Marè solat èceppa' sakalèyan èsabâ' sèbut. Adâ' tella tadâ'. Karè ghâbus itu. Sanè seddhot, Pak. Bâ, ma' ameng nèko. Jhâ' la karè ghâbus. Roko'an potèyan, ya jhâlân. Gara-gara, tapè ghulâ bilân ngèdhing kabhâr, jhâ' bâdâ kèyaè nèng mondhuk, jhâ' pon. Bilâ la kadhung ajhâr kètab, bilâ la kadhung ajhâr kètab, kaloppaè sè adhâ'âr sampè' kaloppaè sè sarèna. Bâdâ sanèka jhân mon lambâ'. Mangkèn ngallè pon bânnè ka kètab, ka HP ampon. Bâdâ, ente. Empèyan coba siaran langsung TikTok mon lem-malem. Ta' kèra tèdung jâ' sampè' sobbhu. Adântè' apa? GIF. Virtual GIF. Ollè donat. San la ollè topi, tangar san la ollè topi. Adhu, la ollè topi dâteng bân ngot-songotta. Maghi nè'-binè' asongotta. Akhèr wah ècongngo', wah èporop pèssèna, san èporop koin, dâ' iyâ. Terros samalem polè, arowa mon èpangajhi Qur'an, para' hatam. Bhender. Oleh karena itu, saya memohon kepada Anda, wahai para wali santri, dukunglah putra-putri Anda untuk senantiasa menyelesaikan sekolah di Madrasah Diniyah Al-Barokah supaya mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang barokah. Al-Fatihah. Ollè saponapa, YouTuber? Ollè sajjhâm. Ah, ètemmo bân neng-neng. Pemain èbâlâ'âna. Dhâddhi ka'dinto, napa sè èparèng onèng bân dhân kaulâ, dhâddhi ilmu manfaat barokah, èngghi. Demikian yang bisa saya sampaikan, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.